So welcome back to another informative video. I hope all are doing great by the grace of God. First and foremost, I want to state that this video is not against any individual, nor against any community, organization or government. Just an update. So good morning, viewers. Aji Sunday ase aro special topic ase. Apni khan thumbnail te sai na janibo parise ki topic ase. Nagaland top three CM, Nagaland na top three CM la opor te kotha kuribo. Chief Minister of Nagaland tinta, tahan la tenure, alag alag tenure te tahan kita kita tenure te kam kurise, etu bi kotha kuribo. Sabse first te moi apni khan ke kobo mon ja tu Sir Neiphiu Rio la kobo, Chief Minister of Nagaland, present Chief Minister of Nagaland ase tai. Aru tai longest running Chief Minister of Nagaland ase. 8 March pura 2018 pura ita tak bi continually tai Chief Minister kuri ase. Aru state development karne bishi kam kuri ase. Plus, tai poila te bi Chief Minister thakise, tai la tenure khan tu moi kobo, 12 March 2008 pora 24 May 2014 te bi tai Chief Minister thakise, aro 8 March 2018 pora ita bi currently tai Chief Minister ase. Aro moi apni khan ke kobo, 6 March 2003 to 3 January 2008, itu time te bi Sir Rio tu Chief Minister thakise. Ena kurina tai la rules aru regulation tu itu period te bishi implement kurina ase, alag alag rules and regulation, aru kam khan bi alag alag kam kurina ase. To tai first candidate ase, moi apni khan ke koi di ase, longest running Chief Minister of Nagaland ase, Sir Neiphiu Rio. Sir T R Zeliang, tai tu hoile 24th May 2014 to 22nd February 2017 tenure te thakise. Aro second time te Sir T R Zeliang tu 19 July 2017 pora 8 March 2018, ek sal eneka thakise tai la tenure te. Sir T R Zeliang la time te bi kam khan tu kurise, bhal kam khan kurise. Tai la tenure te bi alag ekta wave thakise. Aro itu piche te ami khan la Sir, apni khan jane, Neiphiu Rio tai la time aise. Aru Sir Neiphiu Rio tu ekdam longest running thakise. Ita tak bi Sir Neiphiu Rio tu change hua nai. Continuously NDPP pora coalition kurina BJP, NDPP khan pora ita manage kuri ase whole state ke. To viewers, itu apni khan ke janai dibo. Alag bishi CM khan ase. Hoile moi itu video lamba hoi jabo karne moi short banai kena apni khan ke dikhai di ase. Alag Chief Minister khan la moi video tu next episode te banai dibo karne janai di ase.